Kev ua neej yeej tsis yooj yim zoo li peb sawv daws lub siab xav. Muaj ntau zaug, muaj ntau tsav ntau yam nkag los rau hauv peb sawv daws lub neej, ua rau peb khwv ntxhov siab, nyuaj siab, mob siab, lossis xav hais tias yus uv tsis tau mus ntxiv li lawm, xav hais tias yuav tso tes tsis ua mus ntxiv lawm. Yog hais tias koj muaj txoj kev xav zoo li no, los ntawm no es kuv coj peb sawv daws mus saib ib yam dab tsi. Peb saib ntawm no, ntawm no yog ib tug kav xyoob lossis ib tug xyoob. Nws thaj ntawm no nws tsis muaj leej twg hlo li lawm, tshuav nws ib leeg nkaus lawm xwb. Tiam sis saum nws taub hau muaj ib cov me tub me nyuam ntau kawg nkaus li. Peb pom tau hais tias nws yog ib qhov uas txawv no, nws ib tug kav xyoob xwb, tiam sis mas saum nws taub hau mas muaj me tub me nyuam ntau tshaj li. Mas kuv xav ntshe nws yuav hnyav heev li no yom. Tiam sis tsob xyoob ntawm no nws haj tseem tsis tau dam thiab, nws haj tseem sawv, nws haj tseem khov. Mas kuv xav hais tias peb sawv daws, yog hnub twg tsob no qaug lossis tsob no dam na, ces cov me tub me nyuam saum no nws kuj nrog leej niam lossis tus kav xyoob ntawm no tuag mus ib yam nkaus no. Mas peb pom tias qhov no yeej tsis muaj qhov twg li lawm, tshuav nws nkaus lawm xwb, es nws thiaj li yog tsob noob lawm xwb. Yog hais tias tsis muaj nws lawm no ces ntshe yuav tsis muaj tej me tub me nyuam lawm, ces nws twb tsis muaj tsob xyoob lossis tag no twb tuag tag lawm na. Peb ua neeg los zoo li ntawd hab los kab. Es muaj ntau zaug peb kuj zoo li tsob xyoob ntawm no, zoo li yus khwv kawg nkaus li, lossis yus yog tus thawj lossis yog tus ntaus thawj, ua cas txuj kum yuav hnyav thiab khwv yus npaum li no, es yus tau tej qawv lub nra uas hnyav npaum li, cov me tub me nyuam coob npaum li no, es yus xav tias uv mus tsis tau lossis khwv ua luaj, tsis muaj leej twg nkag siab yus li lawm na. Mas peb sawv daws, tsob xyoob ntawm no nws tseem tiv rau nws tej me tub me nyuam, nws tseem sawv khov rau nws tej me tub me nyuam. Peb yog tib neeg diam na, peb sawv daws peb yuav tau thev rau peb me tub me nyuam, peb yuav khwv rau tej me tub me nyuam, peb tseem yuav yog lub zog loj thiab peb tseem yuav sawv tiv, es cov tib neeg uas nyob nram peb sawv daws lub nraub qaum, lawv thiaj li yuav muaj txoj sia nyob tau. Yog hais tias tsob xyoob no tuag, ces tej me tub me nyuam kuj tuag tag. Peb ua niam ua txiv yog hais tias tsis muaj peb lawm, peb tej me tub me nyuam lawv yuav nyob li cas? Peb sawv daws muab qhov ntawm no coj los txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Tsob xyoob ntawm no nws tseem tsis tau yeem qaug, es nws haj tseem sawv rau nws tej me tub me nyuam. Peb ua niam ua txiv, peb ua tus thawj coj, peb ua tus lub zog loj, peb txhob tseem maj qaug, tiv mus ntxiv, es ua lub chaw vam khom zoo rau cov tib neeg uas nyob ntawm yus nraub qaum, es thiaj li muaj chaw vam. Ib hnub twg peb tej me tub me nyuam loj hlob lawm, ces lub neej twb yuav rov zoo. Es zoo li tsob xyoob ntawm no peb tseem yuav tiv rau peb tej me tub me nyuam. Sawv daws nyob zoo na, vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yuav muaj lub neej zoo thiab kaj siab. Sib ntsib dua, kuv yog Mark, hais lus Hmoob.